Hejamara RD block bai khopjak 4 number ward Bagram kamini Parendra Debbarmani bwsajwk Hira Debbarma 2016 bisio Khowai Ampura Phalguna Kobor kamini Simple Debbarma bai kaijakmani. Kai rohorma bisini simino bisi 6 wngkha. Phiyaba bwsajwkno kai hamjwk rohormani simi nukhungo kese kereng kagya. Hira Debbarma bwsa bai bujakmang tongo hwnwi koktwmao sawi mankha. Bwsai Simple Debbarma chuwak tei kephek manwirok chawi nwngwi bihikno bu tok satok pitok khwlaio phaio hwnwi sawi khwna rwkha thwi thangjak bukhuk Hira Debbarmani buma bupha. Miya thangnai horo bahaino chuwak nwnglaimani bisingtwi bihik bwsai bulai walaiwi bu toklaikha hwnwi sawi mankha. Hira Debbarma sak sak da acid chawi thwikha eba bwsai bai da acid charwi butharjakha swrai swrai sawi maya khun, tamni hwnba doctor ni postmortem report maya khu bai tabuk kwbangma swngmung achaijak. Au kaka, chwng to nini nogo phaimani je nini sajwk thwi hwnwi khwnamani. Tangwi thwina nangkha do kisa sagari. Babu rok sawano. Bela norok tini phaima bagwi ang norokno belai hambai yapharo, hamari rwo. Ani bwsajwk wngkha tangwi thwikha, tak norokno sai. Babu songno. Wngkha kai. Ani khwna thana. Ani bwchamari chuwak nwngo, jandi muda thwngo, tas thwngo. Sorry. Nukhungo hamari ni bagwi naiya. Prai kai rohmani pal bohor wngkha. Wngkha kai kunu hamari naiya. Tamo hwnkhe chuwak nwngo, jandi muda thwngo, buma bupha bo sao, chamai songrok bo. Ang ani bwsano ang phwrwng maya, apni sai mano ano sao. Hoitono borok akungno. Ang phwrwng maya. Abo hwnwi ang borok sao, chamai jwk chamai songbo. Wngkha kai taklai bai tak bai tin bar wngkha. 2 bosor wngkha swkango. Aphuru kha bui hao berai toni rwkha. Siya. Hwnkhe amo parani takhuk bukhuk saho rikha. Nini cheraino phaina phaigra di bui las kwlai tongkha. Thangkha gari twlangwi thangwi naharwi Ratanpur hospital-o borti khaiwi 3 din da bwswk bo tonikha. Aro iri song riwi phal cha riwi jotono naiwi 3 din hwnkhe hamrigwi chini moto gari lama chaya. Hwnkhe hatam kaimiya bai. Hwnkhe bo him thangmani ya kho bela uko. Buku kho ta himya kho ta. Sori rak ya kho. Hwnkha kai aro no tila bari o bwkra song nogo no tonga thun. Te sansa tam tongma pore rakha kai no twrwk twrwk himwi twlang aro hwnwi kai phaikha ta. Tila bari o. Hwnkha kai no apha kai no horo kai no tangkha phone khailai horo gari twlang kai ke tila bari ni borok ke sai mar ya. Horo phone khailai chol khari twlang tha gari twlang kai. Hwnkha kai ang khai swkak sinan hwnwi no bongni abo ko Ampurani club o no bichara koi riwi. Ani yango jotono ready gari guru jotono khaijak sadi ko bichani de dad rijak. Wngkha kai khok twlang thaka matro no ang ma thangka jakwa. Thangwi aro o no a Satparani committee ni je secretary no thangwi ang ma rosa kha ta. Bichar rosai rikha. Hwnkha abo yo saram ko rosai yagulo kesa kiring hamining tongo. Chuwak nwngmang gunoi nukung hamari kwrwi. Hwnkha kai semano kai phai kua. Tuisa bui rohorjak kua. Phaikha bono, phaikha bo khe birma nangwi. Hwnkha kai phaikha kai no ang hinkha mayo. Tawana di ang no pha tong bwla. Ang tongo. Kak swkaknani swkak sijinai himani. Ehe, kak maya. Ang thwina se raji tongo, bo bini yaphang thwi tu. Ani aro bo, ani onek ani bayap tongo, ang borok bo kak maya. Char panch jon ani tongo. Ani buprajwk song, ang borokno yakar se maya. Ang ani bwsai bo ang yakar maya. Ang kak se maya, bini yaphang ang thwi tu hwnwi ang tangkhai bupha tei tangkhai swkang ma sinani. Talang phai hwnwi. Ma rohor kwa ta. Do akon kaka hwnkhe miya je bo tam chawi thwimani abo? Ang miya khai mokol baithang to nukya. Isi chao hwn salaikha. Chuwak nwngwi walaiwi isi chawi sika hinwi sao, saho kha ta. Miyani swkang rok, sani satham swkang ba miya rogo phone rok khai sa saho kha kemno? Sahoya. Nono ekheba nini bongni, nini wngkorokno, nini ani bwsajwkno simi sahor hor 10ta o. Tamrok sahor? Iko cherai si chai leng tongkha, phaikha di hinwi saho kansa. Kosom parani bwsajwk okra kai rok mano. Hwnkha ano khe sahno kun dorar kwrwi. Ani thani bo phone tongo. Number tongo, ano tang khai hoya ba. Hwnkha kai ko ani bwsajwk okra phone khai rohor kha kai thanga jakha tei ko ang bo yang twi. Hor 10ta o somoio. Wngkha kai swkang ang chesta khaimani kangna se hotiya khai tahan te bini yapha thwi tong hino. Wngkha kai jasa tak bini yapha thwi. Bisi bwswk wngkha borok kaijakmani? 5 bosor wngkha. 5 bosor. Bwtwi khe kailaimani abo? Kailai ba kok suring kailaio. Kok suring kaio. Khar thaio. Wngkha kai do kok suring kai phan le tak bini kapalo se muti hingkai tei tang khaijana te. Aboni swkang riphun manjak mankha ang. Kai jese desa kai bono kaiya ta. Kok swngyani swkang no riphut mankha. Wngkha kai ang aphuru kai hamya borok haya hwnwi riphut mankha. Wngkha kai saka ang bwsajwkno chwng ukolai kuba. Ukudi, abo borok hamya hwnwi riphut mankha, chuwak nwngnai, jani muna thwngnai, bidiso tongnai, bono hwn kaisa nai cheraiya, ang khobor mankha ang thani. Abo wngla ang hwnwi buma bai chwng ma sangnai, khub bujokha, ehe, are khai te kasa kaija langya, sikala jibon hai thanai. Are khai kasa kaija langya, kai mari khata. Siti ting kai mari o. Amtwi aswk obosta. Kaijakmani iko ta lai thangma yagulo bo iko ta khapma swkang na hwnwi chesta khai naikha. Swkang maya. Yaka sing maya phun. Nong oro rogo phaiwi kunu dabi rok kha khai rang rok sasan kunu rok. Abo to sano. Bini dabu nini sajwkni bwsai, nini bwsamari ta. San paio, san pai pano le somoyo kwrwi hwnkhe rohor maya ta. Wngkha kai somoyo tongphuru ba rohoro. Kunu joborjosti khai abo hai rok sasan. Ehe, sanya. Sanma khe sanya. Mani sal nai de wala lai. Amtwi ya, mani ba joto rehojak. Wngkha kai je sadi o manwi rimani full furniture joto no. Ang khai nwng dabo tamo nai? Aw, ang khai to, ta khai to. Nwng tamo nai? Ang khai to, ani bwsajwk no sasti khai bwtharmani, ang bo bono bo sasti no kiya nai ta. Norok doctor ode twlangkha, mono je nini sajwk twlangkha, miyang no twlangkha. Hor 10, amtwi 11ta, সাড়ে এগারোটা bo thwikha. Doctor rok tamo sa? Borok khai to, aw, borok to naikha, paikha, ang to aro no sai mali se rok khe abo khai sai ma. Bui bwtharmani abo hai mari rok mare mankha toro tong report ni doctor ni report mote. Abo to report to tukha, abo ta kagoj tak nai khai sai mana na. Aro kok khai khe kusung din khaikha. Ngai kagoj to hoka. No thana rogo jano kha? Jano kha na ble, jano kha. Jano kha. Bo thana o jano noro? Eka aro na Agartala ni GB ni hospital ni gana ni thana o no ta. Aro jano kha ta. Do. Chuwak nwng phai tongno. Bohok su. Mani bohok su. Phok. Mani bohok su. Pipi. Chuwak nwng phai khe phok bohok ka. Bike bohok ka. Nini sul khe bohok ka. Mungsa mani phak kwrwi joto gwrwk. Je sadi rima mani kwrwi. Abo sang bare nongjak. Nga tobo ang aboni bak swkangni bak khusi asta nahaka wngla hwnwi. Nga kai kakna se kuisi aka. Bi yapha thwina so keba. Thwiga di tamo. Tokon kai. Ani sajwkni bumung khai Hira. Ya, nini bumung sagri? Ani bumung khai Parendra. O kamini bumung khai? Nolijabari. Bini bwsaini bumung khai tam? Ha? Bini bwsaini bumung khai tam? Saint Paul. Bo andro klaimo? Mo khai Hejamara block, Simna. Bwswk ward klai nung mo? Chini mo khai 7 nong ward. O kamini mung khe? Nolijabari. Kokborok khai ki Kharmang hita. Bangla khai Nolijabari. Hambai, hambai. Sorry, sorry, sorry. Agi porthom kai bukha. Bukha kai o ma no bu hnwi thangwi nahalaina thangkha. Hwnkhe nahar tukha, aspatal boti khailiya. Hwnkhe tei waisa naharikha, aphuru kai bai busai mani last kai bui khiklai tonikha. Gari khungburi thango borok gelema talangwi. Twi Rotonpur aspatalo boti khaikha, tangbo kagoj tongkho. Hwnkhe tei waisa gari bai phai borok, ayang masong nogo ka phai tini, phaiwi talang thang paikha. Talang thang paikha, tei waisa bulaiwi, bugumui nai phai kua, lama kosa khari phaiwi. Khari phaikha kai. Iko semano operation khairo. Wngko o, Chaitor maso operation khairi kaino. Wngko Asin Kartik maso kaino bui. Phaikua nogo nogo. Oro borok siri hokwa nahari nani. O bwsaino maya nango ni thangkua. Abo mani ke chobai le ya sajwk. O sajwk ang case nayo nogor chedeno. A puila kwcharo wngko bui aspatalo khiklai phuru kai. Sembo romwi buri o wngko thung buphe mung tam chedu thung ni nu. Romwi buri phung doga khapre bui. Sida ebrino bwsam bwsam muthuri gutur mali ba bwsai bo mali ya achu mali ya gari o kum theke bamlai tulai phaika. Tulai phaika khe de. Miyan, miyan, miyan swkang kun de sahorka nini sajwk nono? Ani sajwk amai kok sa mali ya. Bibi no ko chao po, o bayang bajili ya no. O sajwk. Bachwi liya mane bui de bwthar bwtwi na bwtwi jur khai de bithi chari abo hai de. Sai mayo, bui de bithi chari kha, bu thani lai de bithi chari rikha, abo ang sai maliya. Bohok rok le thaya bukhugo chimi ji bithi ber ber bile. Thwitani no abo buthani lai bukhugo lui toni rwo. Thaya bwsago kwrwi. O sajwk, bwsago kwrwi. O sajwkma. O nogre achung kono bo thungno bo romwi hori bo swkang tang guri. Rotongpur Rajpara khiklai. O sajwk. Kol kok silchamani abo bwswk jora twi kubui. Abole borok hai je jatini silchakha. O bo bwrwini borok le. Siya. Nini borok hamya. Borok hai jinsi naino. Silchanai da. Silchanai no borok hai. Babo mo ani o yong si borok hai ani aswk jai biya bo to borok hai kaham no. Chuwak nungkhai tini kisa walai kele kalang laio kunu wngya. Bihirokni kechen bihirok sara dunia guri tong mano. Bo agi bo ta bwsai rok bai walai khe waisene acid drum sundar u sundrai rokong bo seklai manaio. Bare bare wngkha bo onek. Eba para rogo phano kharwi tongwi kha. Uyang phang khar tongwi bo basi khamo. Bo sute bo. Bo nokol khaita, bwsai rokno kephe purba. Chwng ba hai se ma toni bile. Bo khai phaio rok kharo. Mo yong si bolba butua si ble. Borok butua se. O kok khe kabliya, kwpal buphai kamlang suka, kariwi, mani kariwi. Hwnkhe tobo, ahai yako, bujogwi mai bwtwi khani rio ka chwng. Khani nwng khe wngya. Mai gwnang la sa.